Ke a le dumedisa bana. Ke le dumedisa ka lebitso le leholo la Moleki wa rona e leng Jesu Kriste. Ke dumedisa le babohi bohle ba Sesotho Sermons and Programs. Ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke Rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya kahle, letsatsi lane la rona leo re le thabelang le se le fihlile. Mme he le letsatsing la kajeno re rate hore re qale ditaba tsa rona ha monate, re qale ditaba tsa rona re iphuthumaditse akere. Mme he pele re etsa jwalo, Rakgadi o kopa re phutheng matsoho a rona ebe re inamisa dihlooho thapelong. Ntate Modimo re a o leboha, re o leboha ha o re bolokile Jehova ho tloha re sa le ba banyane ho fihlella letsatsing la kajeno. Ra leboha Modimo wa rona, re kopa o tlo be le rona o nke taolo ha re tlo mamela thuto ya rona re le bana. Re tle re mamele ka hloko, re be re etse ka yona. Ka Kreste Morena re a leboha ntate, ha o be jwalo, amen. Ke a leboha he metswalle ya Rakgadi. Hana lerato ha re iphuthumatsa ka efe? Okay, ke a utlwa jwale. Mohlang a tlang ho etsa mahakwe e leng a hae a bohlokwa baratwa ba hae. Tekana le dimesong bona mokha kengwa hae batla phatsima botleng mokha kengwa hae. Amen. Re a leboha he metswalle ya ka, ha re se re fumane lehlaso, re fumane le thapelo. Ditaba tsa rona letsatsing la kajeno he metswallenyana ya Rakgadi, re tlatla re di fumana ka bukeng ya Dipesalema. Re tla fumana ditaba tsa rona ka bukeng ya Dipesalema. Ke Dipesalema 37, Pesalema ya Dafita. Mme he baratuwa ba ka re tlo bala temana ya 21, mashome a mabedi a motso o mong. Ebe he ha re se re fumane temana eo, yona ha e fumanehile se re fela ya kgopo o a adima empa ha busetse, ya lokileng o na le mohau o a fana. Ebe re bala temana ya 25 hape metswalle ya ka. Ebe yona e re, nkile ka ba motjha, kajeno ke tsofetse, empa ha ke so bone ya lokileng a lahlilwe. Di ditloholo tsa hae di kopa bohobe, ka mehla ya lokileng o mohau. O a adimana, mme ditloholo tsa hae ke tlhonolofatso. Ditaba tse monate hakalo tsa Pesalema ena ya 37, ebe re badile temana ya 21, re badile le temana ya 25 le 26. Jwale metswalle ya ka, ditaba tse tsa rona ho na le mo re yang teng ka tsona. Ra feta, ebe ha re feta re fihla re bala diporofobia, ebe re bala temana ya 27, re tlo falla ho ya 29. Ebe yona e re fana ka tse molemo ho ba di hlokang. Ha o ena le matla a ho etsa jwalo, o seke wa re ho wa heno tsamaya, o boele o kgutle ke tla o neha yona hosasa. Empa o ntse o ena le yona, o seke wa rerela wa heno bokgopo, empa yena a phela le wena a o tshepile. Ditaba tsa rona di fella mona tseo re di balang he metswalle ya ka. Jwale he baratuwa ba ka, e ke leng polelleng he, ditabeng tsena tsa rona tseo re di badileng, le ithutileng? A ke le sebeleng Rakgadi le tsena, le ithutileng ditabeng tse kaofela? Nna ke ithutile hore
ya lokileng ho thwe o mo hao ebile o a fana. Ya re ha ke fihla temaneng ena ya 27 ka mona ka ho diprofobia, ka utlwa hore ho thwe ke fane ka tse molemo ho ba di hlokang. Ha ke ena le tsona, ke seke ka re tsamaya o tla boya ho sasa, empa seo motho eo a se hlokang ke ena le sona ka nako eo. Mme he metswalle ya ka, taba ya rona ke ena mona, re na le batho beo re phelang le bona, akere re na le batho beo re phelang le bona metswalle ya ka. Mme batho beo re phelang le bona re a ba tseba, akere metswalle ya ka, re a ba tseba le bona ba ya re tseba. Jwale he, mokgotsi wa hao kapa motswalle wa hao yo kenang sekolo le yena kapa wa pela heno ke ena wa tla, o fihla re Dimpho ke o tjhaketse, ebe hore ha re tlo bapala le motswalle ena wa hao. Jwale motswalle ena wa hao wa mmona hore ka nnete motswalle wa ka, ka tsela e ke mo shebileng ka yona, mohlena le mohlena ha ke bapala le yena ke a mmona hore hana dieta. Ke a mmona motswalle ena ka hore hana dieta ebile hana le jesi, fela ke Maria ho a bata. Akere metswalle ya ka, ebe ke tla etsa jwang hore ke tle ke fe motswalle wa ka dieta? Ebe ke tla etsa jwang hore ke mo fe jesi? Ebe wa tsamaya o ya ka tlung, o fihla o bolella mmami, o re mmami, motswalle ela wa ka ntse ke bapala le ena mehla e kaofela, ke hlokometse hore hana dieta, ke hlokometse hore hana jesi. Ebe re tla etsa jwang hore a tla be le tsona? Ke a tseba metswalle ya ka hore ha wa lebella ho tswa ho mmami hore a re ho wena, mo jwetse ngwana ka hore a tsamaye, o tla nno mo fe dieta tsa hao mohlang di sa o lekaneng, kapa mohla o so sa di rate. Le jesi ya hao o tla mo fa jesi yane ya hao ha o so sa rate ho e apara, o tla mo fa yona. Seo ke a tseba metswalle ya ka hore ha se se le se lebelletseng ha le jwetsa bo mmami ka metswalle ya lona e hlokang ho thuswa. Ke a tseba hore le lebelletse hore mmami a re ngwanaka, tsamaya o lo nka dieta tsane tsa hao, ha ke re ke o reketse tse 2, tsamaya o lo nka dieta tsane tsa hao, o nke le dikausi, o nke le jesi yane ya hao e pinki haebe ke ngwanana, haebe ke abuti o nke le jesi yane ya hao e navy, o fe motswalle wa hao, o mo jwetse hore a apare a futhumale, akere. Mme pele a tsamaya, ha o qeta ho mo fa diaparo tse, ebe o re motswalle wa ka, mane hore re kene ka tlung he, o se a tshotse, ebe re a ja, akere. Ebe re a ja, ha re se re jele he, ebe jwale le tla rwana ha monate ka nako eo le seng le kgotsofetse ho bapala. Metswalle ya ka, seo ditemana tsena di se bolelang mona, ke hore rona re be mohau, re be re fane, akere. Mme re a tseba hore Ntate Modimo o rata bana ba fanang kapa batho ba fanang, ha ke re. Ebe ha re la ra fana, Ntate Modimo o etsa ba? O a re hlohonolofatsa. Mme re ithutile hore le batswadi ba rona ha ba fana, rona ditloholo tsa bona le bana ba bona, ra hlohonolofala. Ntate Modimo o re re a hlohonolofala, akere. Eya metswalle ya ka, jwale ho tloha tsatsing le, re rutehile hore motho ha a lokile, o mohau
ebile wa fana. Re ithutile metswalle ya ka, mme ke a tseba hore taba tse tsa rakgadi le lona ke a tseba hore le tlo etsa ka tsona. Ke a tseba hore lona le ha le ka adima pene ya ngwane mong sekolong, le ha le ka adima pene ya ngwane mong sekolong, ke a tseba metswalle ya ka le tlo e kgutlisa akere. Hobane hona ha re tshwane le batho bo thweng ke ba kgopo, ba adimang ha ba qeta ba sa kgutlise akere. Hukule temane ya 21 e tjho jwalo ka mane ka ho Dipesalema 37 Pesalema ya Tafita. E tjho jwalo hore batho ba kgopo bona ba ya adima ebe ha ba qeta ha ba kgutlise. Empa lona ke a tseba hore tjhehe, ha le jwalo ha ke re metswalle ya ka. Ke a tseba hore bana ba rakgadi ha ba jwalo. Lona ke a tseba hore le bana ba batle ba ratang ho fana akere. Le bana ba batle ba ratang ho hlokomela bana ba bang akere. Eya, hobane ha ke re le batho ha re tshwane, ebileng ha re tsebang ha re lekane, mme re lokela ho etsa jwang? Ho hlokomelana ka tsela e jwang? E jwalo ya ho fana. Ntate Modimo a tla tseba hore hlohonolofatsa metswalle ya ka. Re rutehile letsatsing la kajeno le rakgadi o rutehile ke ditemana tsena metswalle ya ka, mme ke kopa hore ditaba tsa rona re tle re di kwale hona mona ho fihlella nako e tlang. Rakgadi o re bye, re se re tla bonana hape nako e tlang. Ntate Modimo a le hlohonolofatse, le be le letsatsi le monate kajeno le hlohonolofetseng akere metswalle ya ka. Yes, lona le be bana ba jwang? Ba batle, ba nang le mohau, ba jwang? Ba fanang. Ke a leboha metswalle ya ka. Bye.